Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja räägime autoriõigusest ja avatud sisu litsentsidest. Kõigepealt siis seadustest natukene, et seaduseid, mis autoriõigusega tegeleb, on päris mitmeid, aga oluline on, et autoriõigus on juba mainitud Eesti Vabariigi põhiseaduses, mis ütleb, et autoril on võõrandamatu õigus oma loomingule ja riik kaitseb autoriõigusi, aga on olemas ka täiesti eraldi seadus, mille nimi on autoriõiguse seadus ja mille eesmärk ongi siis tagada kultuurisaavutuste kaitse, siis erinevate tootmisharude ja rahvusvahelise kaubanduse areng ja siis ka luua autoritele, teose esitajatele ja nii edasi soodsad tingimused teoste ja muude kultuurisaavutuste loomiseks ja kasutamiseks. Mida üldse ka autoriõigus kaitseb? Et autoriõigus kaitseb siis kirjandus, kunsti või teadusteost. See, kas see teos on valmis või kui kvaliteetne see on, see ei ole oluline. Ja teose autor on siis kas füüsiline isik või isikud, et teosel võib olla ka mitu autorit. Ja oluline on see, et teos on väljendatud objektiivses vormis, et kas on siis kirjutatud näiteks raamat, maalitud maal või siis on kirjutatud mingi laul ja see on siis kuidagi kirja pandud või salvestatud. Autoriõigus ei kaitse ideid, mõisteid, avastusi, fakte. No näiteks, kui te nüüd kellelegi räägite mingisugusest ideest, mis teil on ja tema selle realiseerib, siis ideed kaitsta ei saa, sest tal ei ole vormi. Siis rahvaloomingu teoseid, seal ei teagi, kes on autorid. Ja siis ka igasugused sellised uudised, faktid, seadused, erinevate organisatsioonide ja riigisümboolika. See on siis selleks, et neid saaks paremini kasutada. Ja ka sellest, kui varalised õigused on lõppenud. Sellest me räägime natuke ka veel edaspidi. Kui kaua siis autoriõigus kehtib? Et tegelikult autorsus kehtib igavesti, et te näete, et kui mingi teos on loodud, siis see autor on selle autor igavesti. Aga autori õigus, mis siis koosneb nii isiklikest kui varalistest õigustest, see nüüd kehtib siis autori eluea ja 70 aastat pärast surma. Nii et kui üks teos on loodud, autor lõi selle oma elueal, siis selle jooksul see autori õigus kehtib. Kui ta nüüd sureb, siis 70 aastat. Siis tema pärijad, no näiteks kui keegi on kirjutanud laulu, teenivad selle pealt. Ja kui 70 aastat on siis läbi, siis on kaitse läbi ja võib öelda, et seda teost võivad kõik siis vabalt kasutada. Aga autorsus jääb ikkagi alles. Ikkagi ma pean ütlema, et Leonardo da Vinci maalis Mona Lisa ja ma ei saa öelda, et autor olen nüüd mina. On olemas ka tegelikult esitaja õigus. Esitaja õigus on nüüd, kui ma näiteks kellegi laulu laulan ja selle kuugi üles laen, siis esitaja õigus kehtib 50 aastat. Vaatame nüüd teose kasutamist isiklikul eesmärgil. Autoriõiguse seadus ütleb, et autori nõusolekuta ja autoritasu maksmiseta on lubatud õiguspäraselt avaldatud teost füüsilisel isikul reprodutseerida ja tõlkida isikliku kasutamise eesmärkidel tingimusel, et selline tegevus ei taotle ärilisi eesmärke. Nii et ma võin siis võtta mingi luuletuse selle paljundada või tõlkida ära mingisugused laulusõnad enda tarbeks. Aga on öeldud, et ei tohi teha koopiaid arhitektuuriteostest, et kui naabril on ilus maja, ma ei tohi samasugust teha, siis ma ei tohi piiratud tiraažiga kujutavast kunstist teha koopiaid, noh näiteks saan viiralti mingisuguse sellise graafilise lehe kätte, selle mille järgi see on tehtud, siis hakkan ise tegema, seda ma ei tohi, arvutiprogrammidest ei tohi koopiaid teha ja samuti isiklikuks tarbeks ei tohi ka noote paljundada. Nüüd õppetöös või siis teaduslikul eesmärgil, seal on jälle autoriõiguse seadus on siis öelnud, et tegelikult võib illustreeriva materjalina kasutada. Tingimus on see, et seda oleks tehtud motiveeritud mahus. See tähendab, et, no, et ütleme, kui mul on terve raamat, siis ma ei paljunda tervet raamatut, ma võtan mingi osa sellest. See ei tohiks taotleda ärilisi eesmärke, et ma ei tohi raha teenida sellisel juhul selle õpetamisega. Ja kui ma mingit teost kasutan, siis peaks ma alati mainima ära autori nime, teose pealkirja ja avaldamisallika. Ma panin siin nüüd ühe näite ka ühes sellest pildist, et tavapäraselt siis, kui ma nüüd võtaksin täpselt selle autori õiguse, siis ma peaks panema autori nime, kusjuures autor võib ise öelda, kuidas teda nimetatakse, ei pea olema see nimi, mis talle pandud on. Siin on nüüd teose pealkiri ja nüüd on see avaldamisallikas on link. Kui me räägime sellistest veebipõhistest asjadest, siis tihti see sama link viibki ka teose nime ja autori juurde, nii et siis piisab ka tegelikult linkist.
Nüüd üks selline tore lähenemine veel sellele autoriõigusele on tegelikult avatud sisulitsentsid. Ja paljud on öelnud, et aga mina olen täitsa nõus, kui minu pilti kasutatakse või minu noote paljundatakse. Ja sellisel juhul on võimalik, et autor tegelikult ise määrab ära, mida tema teosega teha saab, kuidas seda levitada saab, kuidas kopeerida saab ja kuidas esitleda avalikult. Ja neid selliseid avatud sisulitsentse on päris palju, aga populaarsem ja seda, mida see kõige rohkem kasutatakse, on Creative Commons. Ja see näeb siis välja niimoodi, et on loodud teatud tingimused ja siis autor võib need tingimused siis valida, mida tema oma teosele tahab panna. Creative Commonsil on alati on üks tingimus on see, et viita autorile, et ütle, et see on minu tehtud. Siis see jaga samadel tingimustel tähendab seda, et kui mina olen sellise litsentsiga oma töö teinud, siis kui sina sellest tuletad mingi töö, siis ole hea, jaga ka sama litsentsiga. Siis on selline tingimus nagu, et ära kasuta või kasuta mitte ärilistel eesmärkidel. See tähendab, et ära teeni sellega raha, et ma ei või võtta mingit pilti, panna raamatusse ja müüa. Ja siis selline tingimus on siis ära tee tööst muudatusi. See on selline siis võrdusmärgi moodi. Ja siin on siis ka inglise keeles, kuidas need on ja tihti kasutatakse siis lühendeid. Ja kui ma nüüd võtan mõned näited nendest litsentsidest välja, siis võt siin ongi väga hästi näha, eks ole, et siin on siis näite, see on Creative Commons ja nüüd on see by SA, see tähendab, et viita autorile ja jaga samadel tingimustel. Nii et kui ma midagi sellise pildi kusagilt leian, siis ma tean, mida ma pean tegema. Või siis siin on siis teine litsents, viita autorile, kasuta mitte ärilistel eesmärkidel, jaga samadel tingimustel. Ja kolmas näide, viita autorile ära tee muudatusi. Ja kui te tahate oma töödele siis neid litsentse panna, siis Creative Commonsil on ka oma lehekülg. Nii et kui te sinna lähete, siis sealt te saate kõik need vajaliku info kätte.